hata ni debata negara tupuk janita diari pakningotan haheheon ni Tuhan Yesus Kristus ipaluai imanan niya sian barita nauli sinurat ni si Yohanes mamuk kamai di Yohanes 5 ayat 24 songonan madidok disi tapayut-ihut ma di bagasan tohat tebi natutusi-tutudo nahudokon tuhamu manangise natumangihon hataki jala porsia dina marsurwau nungasa tuibana hanguluan nasa leleng-leleng na dakpola di ibana tu paruhuman nunga tari parigana sian hamatean tu hanguluan ido saatna nama las biroha dohita sude hala Kristen sadarion makningot haheheon ni Tuhan Yesus yang namate haheheon nai pabuahon hasonangan na las niroha doi tuhita ala nunga ditaluhon Yesus musutta nagugui ima sibolis dosa dohot banua toru haheheon ni Yesusi pabodohon tuhita nunga saat tuibana huaso mangarajai sadok tanaon marhuaso di banua toru di banua tonga dohot nang di banua gijangpe turpuk sadarion patorangan tuhita sobat dia lau menyikapi manang makalason haheheon ni Tuhan dai asonang holan pesta hasomaran sabing alai naing mataperhon saat tupak todiota adong dua didok tuhita napak dulu tahapor siaima Tuhan Yesusi jala tatangihon mahatana molo porsiahita tuibana paksi dohot mahita majalo hamonangan nai ima paheheon na domuse hita sian hamatiani gede tu hanguluan malua mahita sian paruhuman sogot na paduahon pagogoma magbain na dinggan sa leleng di tanod do behita ay nang magopo akka na taulay ay nunga sa tuibana waso lao makuhum akka jolma di paruhuman suguti akka sibain na dinggan tu hanguluan alay sibain na jahat hehe tuhum alusat tado tuhani muse dia ti paruhumani hobbat tuaka na taula janot tado muse behado taida akka jolma dipastikyanon ala ni hamajuan ni zamanon torot do naung soporsiatu hata ni Tuhan Yesusi tadi dadoi sian godang niat ka pangalaho hajahaton di tanaon dang dihabiari pe paruhuman sogot songon hala Kristen hita unang masawak tu akka nasongoni ay nang mate do haporsiaon na ikon lam tugudo haporsiaon ta nang pe lam maju zamanon huhut ikon hatanay do toktong ojahan ni ngulutta aso nang liluhita binaen ni poda naragam di tanaon lam hehe marwata maka porsiay tuhatai asa malua hita sian paruhuman sogot amin ale Tuhan debata mauliate mahu pasat hami tuho ay hehe do Yesus Kristus sian hamatean nunga talu musuh nami nagugui pujian nai maho to disaleleng nileleng na amin